Тус тымныы буолла. Ону туох буолла? Муора уута буолла, океан уута буолла. Ону локка устама, онно барыта бар. Биир тугунан докумуоннаах барыппыт диэн дьылаҕа. Онно барыта бар. Маякпыт, лицензиябыт, чэ барыта бар. Докумуоммут. Хэгэги барыта. Хаамай били туохта наадалаахтан сылбы. Ону ылан сүүрэн киирдим. Уһуну кэҥэт куда ол иһин биһини били ыарахан үргэ улааппыт дьоннор биһи мэйибит атын курдук дьонно кэллэ баара. Автоматически сүүрэн киирдим. Ол ыламмын таҥаспын сүүрэн иһэмин таҥаспын киинэ курдук чыбаабыт. Өссө туохтаайым буолан куһан ба буолуота. Байбал хамын ким типа. Байбал ардах имбат. Ардах имбат. Оны станным. Просто хабаатым били. Тукпак кыахпын бартын уган тураммын. Чугас буолла дьиэ бу. Онтон ичи чааҥҥа дии курдук турар. Онтон таҕастаан таккыбытым да балтараа видео буолбут. Кырдьыктыы дэбин да. Ону уун тустаах буолла плюс. Плюс онтон туох буолла? Тустунну буолла. Тустун. Ой, оны кырдык гына оны кийер турар мөҕүллүү Бар ватерлатым бар онно ыстан бар Моторкаҕын аҕал диэтин. Ханта ким киирэн бу турар муну ыстана тугара хаята. Онтон төбөбөр өт киирдэ. Наделкалаах буоллам иһдьэҥ онта.